Karel, alustan vast meeskonna tervislikust seisust, sest reisi eel selgus, et Taio Tennist ei saanud siia kaasa lennata. Kas saad öelda, mis Taioga juhtus ja kas temaga on kõik hästi? No Taio kokkupõrkes Joonasega küll sai mängu jätkata, aga mängujärgsel ööl tekkisid teatud komplikatsioonid, et see löök ikkagi sinna roide piirkonda ala selga selja tagant oli piisavalt tugev, et tekkisid teatud komplikatsioonid ja vajas isegi sellist arstiabi, et öösel läks täiesti haiglasse ja see oli ka selline peamine põhjus, miks ta eemale. Ei tean ka seda, et järgmpäev olin temaga telefonivestluses, et tundis ennast väga hästi, aga sellegi poolest sellisest tugevast löögist tema selline taastumine võib võtta isegi mõni nädal aega, et see on peamine põhjus, miks ta eemale ei. Joonas Tamm ja Hendrik Ojama on klubide juures tagasi võrreldes siis esimese mänguga. Ojama puhul oli see selge enne laagri algust juba. Millal selgus see Joonase puhul ja miks? Kui Joonas laagrisse tuli, siis ta informeeris meist olukorrast, mis on klubi juures, et seal oli palju küsimärke nende järgmise liiga mängu puhul. Ei olnud veel täpselt teada, et kuhu see liigutatakse. Oligi isegi võimalus, et natukene kaugemale, mis oleks tekitanud meie jaoks hea olukorra, aga kuna Ukraina mängib rahvuste liigat tunduvalt varem lõpetab oma teise mängu, siis see vahe, mis jääks peale meie mängu ja tema järgmise liigamängu vahel on nagu nii väikene, et sellest reisilogistikast tekib väga suur stressi ja praeguses seisus pidasime paremaks, et Joonas saab õigel ajal oma võistkonnaga liituda ja oma võistkonnal abiks olla, et meie jaoks ka väga oluline, et ta seal klubis oma tegemisi hästi teeks ja oleks kindlasti valikus treeneril. See annab ka meile tulevikuks häid selliseid garantiisi, et meil on hea kvaliteetne mänge olemas. Ja kohe ka teispidi tunnetan praegu treenerina, et vaatamata selle, et Joonas tegi esimese mängu, me peame ka olema valmis mängima ka ilma temata või ilma Karolita ja selle jaoks on vaja mängitada sisse teisi keskkaitsjaid. Praegu meil valikus on Märten Kuust, Nikita Baranov ja liitus ka Henrik Pürg, et ka nendel on vaja heas mõttes kindlust ja mänguvalmidust. Et sügis on tihe, meil on kaks akent, kus on kuus mängu ja peame olema seal valmis. Ole hea ja kirjelda hetkel meeleolu tiimises. Homme on võimalus vigada parandust teha. No kindlasti, et kahtlemata see kaotus oli valus Ukrainalt, aga ta ei tulnud sellise nagu dramaatilise stsenaariumiga, et nad olid tugevad, mängisid meid üle, olid parem võistkond, aga ka meie mängijad said aru, et eriti just teine poolaeg, et meil oli vähemalt mängu üle teatud episoodidel kontrolli, et seda viimast lõplikku teravust ei saanud luua, kui meil läinud nagu ninanurus väljakult ära, et me ei saanud oma poole pealt minema ja terve mäng ainult Gruusia ründas ja väravõimalus järgi, et see tegelikult ei jätnud sellist nii tugevat lööki võistkonnale, et tundub, et praegu oleme hästi kogunud ennast ja valmis uueks lahinguks. Viimasena küsiksin, et milline vastane Armeenia on, et mis mulle nad jätsid selles kohtumises Põhja-Makedoonia vastu? Ja me oleme küll oma sellises C-grupis Makedoonia, Gruusia, Armeeniaga nagu sellise taseme poolest kokku langenud. Ja võib öelda, et kõik mängud tulevadki meil omavahel sellised küllaltki võrdsed ja raske ennustada sellist lõplikut võitjat. Aga teatud nüantsides on erinevused sees, et Gruusia ei ole kindlasti Armeenia ja Armeenia ei ole Makedoonia, et seal on erinevusi. Ja on ka treenerite käsutuses mängijad, kes loovad sellist eripära, et ka gruusiinidel on või vabandust armeenlastel on sellist teatud mingit ühtset joont, aga väga palju nende mäng võib muutuda ka teatud 3-4 mängija kas algkoosseisus mängimisest või mitte. Ehk siis raske öelda, et nad on täpselt selline lühikese sööduvõistkond on, et nad mängivad vastavalt oludele ja igas mängumomendis nii kaitses rünnakul, standardites, kiirete vasturünnakute vastu tuleb olla valmis, et nad on sellised küllaltki mitmekülksed, et võivad erinevates olukordades olla head. Küsin tegelikult ka ühe küsimuse ikka veel juurde, et mida saame meie paremini teha võrreldes laupäevaga, milles saame juurde panna? No kindlasti me peame olema valmis paremini kaitsetegevuses ja valima sellise võistkonnale optimaalse taktika, et me oleme ka siin võitleme sellise 30 graadise palavusega, et see ei ole küll selline nagu päikese palavus õhtul, aga ikkagi Eesti mängijatele võib see teatud jälle jätta, et me peame kindlasti palliga paremini tegutsema, olema enesikindlamad
meie rünnakud peavad olema ladusamad ja pikemad, et me ei läheks ainult ühe-kahe söödu peale otsima seda väravalahendust, et ikkagi tuleks selliseid rünnakurütme, kus äärekaitsjad saaksid kõrgemale tõusta ja viia need pallid ikkagi väravet, et tekitada väravõimalusi, et see on kõik, mis meil esimesest mängust puudu jäi. Aitäh, Karel!